Dawatek man nga tumakder tayo amin. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko, anyan at tanok mo. Dayaw ken daeg ti kawes mo. Nabungon ka itilawag akasla pagananay. Inukrad mo dagiti langit akasla tolda. Ket impasdek mo ti bukod mo a palasyo itirabaw dagiti danum iti nangato. Aramatem dagiti ulep akaslugan. Dagiti payak ti angin ti pagsakayam. Gloria cum aken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano iti ugma, kasta nga agnanayon, kung malaeng. Amen. Amen. Alas, si tulong itlem kadi, Kada kami, Diyos na gloryaan, sikat tu'y mangaywan, bantayan makamngat inaldaw. Diyos Ama nayat, inkakadipangag, tu'y kararwag, bendisyon mo ngayon, asim di mabubos, urayen ni Jesus mabagunon. Espiritu Santo, liwliwaken mo, tiited mo, sikati agari, ito'y puspusumi, sikati lapili, at iredmi. Personas taluda, Trinidad dangina, may sada, O Diyos sana binig, dayawin kamiten, ken kain kamamin, at umamin. Amen. Agkararag tayo. Naayat ka na si unay a Diyos mi, agyaman kami iti barong agsapang impaay mo kada kami. Adtoy kami maneno apo sang kamaysa nga imayagdayaw iti balay iti kararag mo. Katapo Diyos, agyaman kami tinapalabas manena Domingo. Dawaten mi nga rod nga sikat ti mangidalan ti serbisyo mi itangal daw. Dawaten mi met o apo nga iti Santo Espiritu mi iti makikaadda kada kami. Kat isagana mi ti puso, panunot ken riknami iti daytoy nga in kami panagdaydayaw ken ka. Pakawanan na kami o Diyos, kadag iti basbasol mi iti padami a tao, nang nangruna dita sangwanam. Daytoy iti dawat ken kararag mi, iti napateg unay anaga ni Jesus, nga mangisalakan kami. Amen. Emua
Dumugmi dagiti ulo mi ti sangwanam. Ket panang pudno mi, analipatan mi ako kwanakam. No daduma, si babaklay mi, tibiyag mi, analipatan mi nga adda ka a Diyos ti sibay mi. Ket naliwayan mi nga agbalin a saksim. Gapoy ti daytoy, dawaten mi ti pamakawan, ken pamakirad mo kadakam. Ikanakam itinalawag a panunot, ken silulukat a puso, tapno makapagsaksikam iti lubong. Dawati kiti tunggal maysa ti panagparintuming tayo, dagiti kabaylan na, ken bayat ti intay panagtarigagay nga dumawat iti pamakawan, ken apo bayat iti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo. Mananga siya Diyos mi, nakita mi iti sagot, ti biyag ni Jesus, iti usto awagas ti panagsaksi. Ammo mi dagiti bunga ti Espiritu, nga ayat, rago, talna, anos, kinaimbag, kinamatalek, ken panagtepel. Kaskas di amasansan nga inkabil mi dagiti kondisyon mi, iti panagayat mi, ken ka. Ket narigat amay lasin ti rago, ken talna, tayin libak mi dagiti sasaom ken aramid mo. Pakawanen nakamuwapo, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Umasidegat ken kapu di tabaru kung muwag sanggirang yawat mo kadin day tatakyan ket di tapuso mo mayaginanan ket di tapuso mo mayaginanan. Ita ti tiyempo ti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay, iti panakamentanar ti iglesia.
Ang mga unang yapak sa santuaryong ito ang humulma sa sahig na ating nilalakaran, niluluhuran, nakasapatos man o nakayapak. Kasama ka sa mga lumilikha ng panibagong bakas. Bakas ng malalalim na gasgas, umuukit sa nilulunggati nating kaalwanan. Tayo, ang mga kabataan ng sentral, may misyon, may silbi ang paninilbihan, may kilusan, kaya sundan ang mga yapak ng kapayapaan, pag-ibig at pag-asa. Ang ating mga katawan, ang dambana ng ating sining na siyang ilaw mula loob palabas ng simbahan. Ang bawat galaw ay kumpas ng pagbangon ng mga pagal. Ang mga tinig ng kabataan siyang nagsisilbing musika sa mga ligaw. Bago pa man makarating sa hantungan, kailangang ituon ang landas sa pasilyo, ang natatanging santuaryo sa gitna ng mabangis na mundo. Sa pagitan ng dapit hapon at bukang liwayway, mahihinuha sa karimlan na sa ilang hakbang lamang bubungad na muli ang araw sa entabladong ating tanghalan. Malayang haraya, matamis na gunita, malayang sumayaw, umawit at magpahayag. Tayo ang may-ari ng mga yapak na lumilikha sa kaganapan ng ating pinaharap, umiinda sa papuri sa may likha. Dumarating ang magnanakaw, para lang ang magnakaw. Pumatay at mariin
Impay tayo, ti kakatuan na panagdayaw ken Apo, babayen iti chatter art nga impaay, dagiti napili nga agtutubo nga daytoy ket maysa nga ministeryo wenno yapak ministry ti iglesia tayo. Ket maawis amin nga agtutubo, dagiti adda iti talento da, iti dance presentation tapno makipaset da iti daytoy nga ministeryo ti iglesia tayo. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat, good morning! Ayan, good morning. Ken kasnamet kaligiti kadwa tayo, iti online live streaming ti iglesia tayo, ti Central United Methodist Church. Nga kadwa tayo nang nangruna iti Ilocano service, agyaman tayo ti presensyayo, iti daytoy nga aldaw ti Domingo, iti Pentecostes. Kakabsat, kablawan tayo man, dagiti bisita tayo, iti daytoy nga kadito, giyaman tayo, iti bay, ti kadda, ti presensya, ti kabsat tayo, nga ni John Ivan Vicente, from Rizal East, Rizal, Nueva Ecija. Ayan, nagyaman tayo. Kidawek man pa nagtakdir na, ken kastamit gigayim nan, ayan, kidawin tayo. Nga nakadwa tayo ni Ivan, ket may isa nga UCCP, ijay Rizal, ngem taga Maui, Maui Delfin Albano, dagiti pampamilya na mga ayan. Ken kasnamet nga agyaman tayo ken ni Nazarete Jambaro, ken kasnamet ken ni Zarina Joy Abelada, ken ni Mary Joy Abelada from Arcon UMC Tumawini. Kidawek man ti panagtakdir da kakabsat. Ayan. Ayan na. Dagitoy. Ni Joy, kaya di na inaanak na dati buridik ko. Ninang na ni Casey. Agyaman tayo from Arcon United Methodist Church. Ken kastamet, ken ni Jet Morla, Herald Morla, ken ni Rain Joseph Morla from Muñoz, Nueva Ecija. Ayan. Kidawek man, ti panagtakdir da, ayan, iso ti anak ni Mr. Eliseo Balisi, iya babae from Kawayan United Methodist Church, ijay da Muñoz, UMC, kini Kuya Eric, anya pilido ni Kuya Eric, natin pastor ijay Muñoz kadwata iti Emmaus, ayan, kadwata iti Emmaus ni Pastor Eric. Tagyaman tayo, dapat iti bisita tayo, nga muna nga gundaway, nga adda iti ulig ti iglesia tayo, makapasyar, kidawek man ti panagtakdiryo, kakabsat. Ayan, ay, kadwada nanay, kada Kuya Juliver, agyaman kami, iti kadayo kabsat, iti Ilocano service, iti Central United Methodist Church. Ken kasnamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na ket itangal daw iso ti panagkasangay ni Ate Remily Balan. Ayan, birthday na tata. Ken kasnamet into no 25 iso met ti birthday ni Levi Ann Topinyo. Dati ni Levi? Ayun, naibag nga panagkasangay mo. Levi iti intono bigat. Ken kastamet nga wedding anniversary lakabsat Ads and Alba May Mendez from Rizal, Nueva Ecija. Ayan. Dapat nagiti agkasangay tata kakabsat nga lawas na wenno kastamet kadagiti nakadanon ti anibersaryo dagiti kaskasarda iti daytoy nga lawas na ket kararagmi nga ni Apo Dios ti mangbendisyon kadagiti bibiyagyo. Ken kablaawan tayo met kakabsat iti may ka-upat apulo ket innem nga anibersaryo ti Buklod Filipino Fellowship itatang Domingo. Ken kastamet nga into no 26 to 29 marami iti Philippine Annual Conference regular session 115th regular session ket nabalbaliwan iti venue na ket mapasamak detoy ijay Nax United Methodist Church ditoy Santa Cruz iso nga ni Fiscal Desk ken ni Judge Larida iso da kadagiti duwa nga
upat nga representative iti Central United Methodist Church nga mangibagi iti iglesia tayo iti daytoy nga regular session tayo. Ket gyaman tayo ken ikarkararag tayo ti obispo tayo ken kastamet kadagiti amin nga leaders iti uneg ti iglesia papastor ken laiko. Ngimdi 26 isu iti regular session mi iti Board of Ordained Ministry. So 26 ti malem ti bigat ket dagiti diakonesa session with the bishop. So gaputan na ira na nga siakmet ti Board of Ordained Ministry Chairperson ti PAC. So da kami ti ag-report ken obispo kadagiti may papan kadagiti papastor. Ken kastamet nga into Sabado, May 30, iso ti Outreach Ministries Appreciations Day. Iso ti panang i-appreciar tayo, dagiti amin nga nagbalin nga partners tayo, iti outreach ministry dito iglesia tayo. So, ipay tayo mat, kangatuan na panagyaman, babaen, iti panang-appreciar tayo, kaligiti bibiyag da, dagiti organisasyon, when no individual nga nakipaset iti maysa nga tawen nga komperensya annual ti iglesia tayo. Ket dawime nga sakbay iti June 14 amin nga ministries, organizations and ken dumapay nga boards iti iglesia tayo nga agplanon tapno kasta ket agelek kadagiti officers da ta May 14 during the English service iso ti panang-install kadagiti amin nga church leaders and officers ditoy iglesia tayo. Ket kastavet nga ti June 20 isu iti Church Council Planning Session ken 27 isu iti presentation of program and budget hearing ti iglesia tayo. Ken maawis met dagiti amin nga anak nga agkolehiyo iti daytoy nga tawen ket ti iglesia tayo ket gyaman tayo iti may panang-sponsor damanen iti daytoy nga school year iti may tapno kasta ket mangi-sponsor da kadagiti estudyante full tuition fee scholarship with one deserving student nga agiskwela iti Philippine Christian University. So, makisapulin nyo ni Fiscal Des, mabalin nga ipayo di application nyo, at least 85 iti minimum general average, a certificate of good moral characters, church endorsement, proof of financial need, and personal essay iti ti ipaayo isubmit yo tapno kastaket sakbay kuma ti May 31 tapno kastaket interview da ket no sino iti nagasat nga mapili da isu ti agiskwela iti Philippine Christian University. Ken kakabsat makipag-Greek na tayo met ti ipapanaw iti father ni Benhar Costales nga asawa ni Pastor Ruth Costales iti Villa Magat San Mateo, Isabela, ket isuna ket pimusayen, ket iramraman tayo man, kadigiti karkararag tayo, iti pamilya ni Pastor Ruth Costales, iti Nelpak. Ken kastamet, nga sigun kini Mark, ket nayawid kanon di father ni Errol Cabading, nga naka-aday di tumawini, ket inyawid day di balaydan, gapo ti kasasaad na. So, ikarkararag tayo nga ti nananay nga panangpalaing ni Apo Dios ti ipaay na iti daytoy nga ama iti pamilya ti Kabaling ken kastamet ti tultuloy nga panangagas ni Apo Dios kadagiti bibiyag dagiti kabsat tayo ken ni Tatay Dion ken ni Dr. Raquel ken kastamet ken ni Nanay Evelyn Valdez nga taga Bambang United Methodist Church. So dagiti laing kakabsat ket daytoy tultuloy tayo nga ikararag iti annual conference tayo ket datayo ti kaudyan dito Manila Episcopal Area ket ijay
Nax UMC ti pakaaramida na. Kidawek man ti panagtakdir tayo kakabsat, abrasain tayo man, alamanwin tayo man kakabsat, dagiti bisita tayo, kentin tunggal may sa bayat ti panangkankanta tayo iti timpuyog dagiti Kristiyano. Irememu tunaskan kana tayo at tayo nga nakasama may sa di pamatikin nama ayan ayat irememu di kepada matao ayan ayat irememu tunaskan akan tayo ayan ayat irememu tunaskan akan tayo daya tayo ngada sang kamay sa di pamatikan tinamnama ayan ayat irememu di kepada matao ayan ayat. Ti panakaibasa ti nasantuan a surat, ti epistola masarakan iti aramid, may kadwa nga kapitulo versikulo umuna aging gana iti 20 ket maysa. Kastoy ti kunana. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, na urnong daamin ti maysa a lugar, pagamuan, nakangegda iti daranudor a naggapu sa dilangit. Kasla ungor tinapigsa nga angin anang puno iti entero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy a nagwaras ken saggaysa a nagdisu ti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napno da amin iti Espiritu Santo ken nang rugida nga agsao iti naduma-duma a pagsasao. Kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda dagiti relihiyoso at tao nga agnanaed ijay Jerusalem a naggapu iti naduma-duma a pagilian ditoy lubong. Idi mangegda iti daranudor, nagsasangpet ti adu at tao. Nasdaaw da amin, tanangegda ida nga agsasao kadagiti bukod da a pagsasao. Gapu iti napalalo asid daaw da, kinunada, saan aya at taga Galilea dagitoy at tao? Apay nga rod nga agsasao da, iti nakaya nakantayo a pagsasao. Adda kadatayo ti taga Parsya, Media ken Ilam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia. Adda pay kadatayo dagiti taga Phrygia, ken Pamphylia, Ehipto ken kadagiti sakop ti Libya. Iti asideg, iti Sirin, addamet taga Roma, Hudyo ken Hentil, ay napasurot ti Judaismo. Nagapumet dagiti daduma ijay Kreta ken Arabia. Nupay kasta, mangegtayo amin ida nga agsasao iti pagsasao tayo may papandagiti na indaklan nga aramid ti Diyos. Nasdaaw da amin kat saan da may lawlawag daytoy.
Isu a pagsisinnaludsod da, anya ti kay papananday toy. Ngem addak dagiti nang rabrabak kadagiti mamati. Nabartek dagitoy atattao kinunada. Timakdar nga rod ni Pedro ken dagiti 10 ken maysa nga apostoles, ket kinunana itinapigsa at timek. Padak a Hudyo ken da kayo nga agnaed iti Jerusalem, palubusan dak amang ilawlawag iti kay papanan daytoy. Saan na nabartek dagitoy atattao akas ipagarupyo, gaput alas 9 pay lang iti bigat. Ngem daytoy ti kununan ni Propeta Joel. Daytoy ti aramidek tu kadagiti maud-udi nga aldaw kuna ti Dios. Ibuyat kunto ti espirituk iti sangkatawan. Ipakaammon tu dagiti annakyo ti mensahek. Makitan tu ti sirmata dagiti agtutuboyo a lalaki. Ket agtagtagainep tu dagiti lalakay kada kayo. Uray kadagiti adipen ko, lalaki man wenno babae, ibuyat konto ti espiritu kadagita nga aldaw. Ket ipakaamudan tu ti mensahek, agipakita akto dagiti pagsisidaawan sa dilangit. Ken milagro ditoy daga, addan tu dara, apoy, ken napuskol nga asok. Agsipnget tu ti init, ket kaslan tu dara alumabaga iti bulan, sakbay iti idadateng tinaindaklan, ken nadayag nga aldaw ti Apo. Ket may salakan to ti amin, nga agpatulong iti Apo. Kidawek man, ti panagtakder, ti tunggal pa isa kanya tayo, ti intay pa nakaibasa ti Ebanghelyo, manipod ti surat ni Juan, ti 20 nga kapitulo, versikulo 10 ket siyam, aging ganat 20 ket 3 ket kastoy ti mabasa tayo. Idi rumabain iti daytoy metlay nga umuna nga aldaw iti lawas, nagurnong dagiti adalan, imbalunit da ti balay gapo ta mabuting da kalagiti pangpangulo ti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda kumakapya kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti imana ken ti bakrang na. Kastaunay ti ragsak dagiti adalan ti panakakita da iti Apo. Kinunaman ni Jesus kadakwada adda kumati kapya kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti Ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinawang na idaket kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo, no pakawanen nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda, no saan nyo apakawanen ida, saan damet ang mapakawan. Diyos ti pangbendisyon, ti tunggal may sa kadatayo, ti panakaibasa ken panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa anaragsak sa uama mabiyag. Isa sa anaragsak sa uama mabiyag. Amen.
agyaman tayo, ti mensahe, nga impaay, dagiti koro tayo, nga sakbay nga yamamok ti mangibingay, iti mensahe, kaya't kuman nga pablawan tayo, ti kaadda, iti mother, ti agpangulo kanya tayo, ti liturgist tayo, agyaman tayo, ti kaadda ni Pastora Beth Rumbawa. Kaya daw yung panagtakder ni Pastor. Ayan, iso ti mother ni Alpha. Ayan, yaman kami iti kaldayo, Pastor. Iti dayto yung panagdaydayaw ken panagyaman tayo kinapo. Kapsat, agyaman ako na iti panangawat, iti mangibingay, iti mensahe, iti dayto yung kanito. Ta iso ti maisa kadagiti nagrekomendada gapo ti kinaado nga ramid met ti panagsagsagana ti konferensya ken kastamet kadagiti daduma pa nga ramid dito uneg ti iglesia tayo ket agyaman tayo ti usaren ni Apo Dios iti daytoy nga kanito ket isagana tayo dagiti puspuso pampanunot ti panangdingeg tayo ti mensahe nga ipaay ni Kabsat Imelda Gamata Corpus. Yamanak Pastor. Umuna ti amin kakabsat, kayat kuman nga kablaawan, kayo itinaimbag, naragsak, nga bigat yu amin. God is good. Agyaman tayo kini Apo Diyos, ta datayo manen dito'y uneg ti church itang aldaw. Agyaman nakmet, kini Apo, ta inikanak ti gundaway ko, nga mangibingay iti sasauna itang bigat. Iti teksto tayo itang bigat, ket masarangan iti ebanghelyo, ti umuna nga Korinto, kapitulo 10 ket 2, bersikulo 3, inggana 10 ket 3, ket umalatiw tayo di jay ebanghelyo ni Juan, kapitulo 7, bersikulo 30 ket 7, inggana 30 ket 9, ket kastoy ti kunana. Kayat ko, maamuan tayo, maamuan nyo, at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na, mailunod ni Jesus, awan ti makabalin nga agsao ni Jesus, ket Apo, malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Naduma-duma akita dagiti Espiritu nga nasagot, ngem isumet lang nga Espiritu ti mangted kadagitoy. Adu akita ti panagserbi, ngem isumet lang nga Apo ti pagserbian. Naduma-duma iti kabailan nga agserbi, ngem isumet la a Diyos ti mangted ti kabailan iti tunggal maysa. Maipakita a pagimbagan ti amin ti adda ti Espiritu ti tunggal maysa, iti maysa a tao. Ited ti Espiritu ti nainsiriban a panagsao, iti sabali ti panakaawat iti mensahe. Ti Espiritu amang ted iti pamati iti maysa a tao, isumat laeng ti mangted iti kabailan, amang paingbad iti masakit. Babaen iti Espiritu, maikan ti maysa a tao iti kabailan nga agaramid iti milagro. Iti sabali, ti kinalaing amang iwaragawag iti mensahe ti Diyos. Ket iti sabali pa, iti kabailan amang gidyat, no anya dagiti sagot, nga gapu iti Espiritu, ken dagiti saan. Ited na ti maysa a tao ti kabailan nga agsao, kadagiti datdatlag a pagsasao. Iti sabali ti kabailan amang ipatarus iti nasao. Ngem may maysa nga Espiritu ti mga aramid amin kadagitoy, kas pagayatan na. Naduma-duma asagot ited na kadagiti tattao. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi nga adu ti paset na. May sala latta abagi, uray buklen, tinaduma-duma apaset. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wenno hentil, Tagabo man wenno siwawaya, nabunyagan tayo, ana ikamang iti maymay sa abagi, babaen iti maymay sa nga espiritu, nga isumit laeng, tinaited, nga inumen tayo. Ket umalatiw tayo, dijay, Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 7, bersikulo 30 ket 7, inggana 30 ket 9. Ket kastoy ti kunana. Iti maudi,
Ken kang runaan nga aldaw iti fiesta, nagtakder ni Jesus, ket kinuna na tinapig sa timek. Siya sino man na mawaw, umay kanyak, tapno uminom. Kas kuna tinasantuan na surat, agayos to, dagiti karayan, iti si bibiyag adanom, manipod iti puso, ti siya sino man ang mamati kanyak. Sinao daytoy ni Jesus, maipapan iti Espiritu ti Diyos, adandanin awaten dagiti namati kenkwana. Ta iti dayta a tiyempo, saan pa'y anaited ti Espiritu, agsipod ta di pa'y naitanok ni Jesus. Agkararag tayo man kakabsat. Man nakabalin ken man nagparabor nga Diyos. Agyaman kami apo, ta si kamanen tinangidalan kada kami itang abigat. Tapno nakaumay kami manen, dito yung nagtibalay mo. Agyaman kami iti napintas nga salunggat, nga inted mo ti tumunggal maysa kada kami apo. Dawaten mi nga rod ti presensya ti Espiritu Santo, nga isu kumati makikaadda kada kami ita. Ket tulungam apo iti anak mo, nga isu ti mangibinga iti sasaom, ikam kadi apo iti sirib na. Ket lukatam met dagiti puso, panunot, lapayag dagiti agdingeg apo. Daytoy ti dawat mi gapo itinagan ni Apo Jesus. Amen. Ulitek manen apo, kakabsat, kablaawan kayo iti naimbag, ken naragsak nga bigat yu amin. Iti pamagat ti teksto tayo itang nga bigat, ket adu nge may maysa, ti mensahe ti Pentecostes, many but one, the message of Pentecost. Ulitek kakabsat, adu nge may maysa, ti mensahe ti Pentecostes, many but one, the message of Pentecost. Napnuan ti panagduduma ti lubong, agduduma nga itsura, puli, pagsasao, kultura, pamati ken daduma pay. Daytoy ket sagot ti Dios kada tayo. Numan pay kasta, masansan, daytoy ti rason asaan ang pagkiinawatan. Daytoy ti dakkel a makalaped iti panagmaymaysa, panagkakadwa ken panagpipinateg. Ita a panawen ti Pentecostes. Awisen tayo dagiti teksto tayo nga ipangruna tayo iti panagmaymaysa. Panagkakadwa, panagpipinateg iti tunggal maysa. Lagipen tayo nga adda may maysa nga apo, ken may maysa nga espiritu, ken may maysa tayo abagi, tinagan, ti may maysa a Diyos. Adda dagiti puntos nga kayat ko nga ibingay kada kayo kakabsat, ita nga bigat. Umuna nga puntos, adu a pagsasao, nga may maysa nga apo. Many tongues, one Lord. Adu a pagsasao, nga may maysa nga apo. Many tongues, one Lord. Anya kadi dagijay na dumaduma nga pagsasao kakabsat. Dito'y Pilipinas, nagadu iti na dumaduma a pagsasao. O lengguwahe tayo. According to linguistic database like Ethnologue, adda iti 186 individual living languages. Takad adu a kabsat. Ket 8 dagiti major regional languages tayo. Siguro amutay dagitoy, tad adalan iti eskwelahan ditoy. Dagitoy ket Tagalog, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon or Ilonggo, Bicolano, Bicol, Waray-Waray, Kapampangan, ken Pangasinense. Dagiti 8 major regional languages ti Pilipinas. Kasta iti kinaadu nga pagsasao dito'y nasyon tayo, kakabsat. Kuna iti Biblia, kalpasan an naawat dagiti adalan ti Santo Espiritu. Nang grugida an nagsao kadagiti na duma-duma a pagsasao. Dagiti Hudyo nga adalan ni Jesus, ket nagsao ti pagsasao dagiti na duma-duma a puli. Naawatan ida dagiti tattao, iti aglawlaw an naggapu kadagiti nagduduma a pagilian. No panunutin tayo, saan pa'y ang nakaadal dagitoy nga adalan, tapno masursuro dati pagsasao ti sabali a nasyon. Ngem gapu iti bileg ti Santo Espiritu, nabalinanda nga ipakaawat ka dagiti tattao ti mensahe ti Dios.
Saan laeng ang maipangget daytoy, iti milagro ti panagsao dagiti adalan. Ngem patipay ti milagro, ti panakaawat dagiti agdingdingeg. Niluktan met ti Santo Espiritu, dagiti lapayag, ken puspuso dagiti agdingdingeg. Nanggigan ti adu apuli, ang nagtaod iti naduma-duma a lugar. Ti panakiwaragawag ti ebanghelyo, ti bukod da a pagsasao. Numan pa'y adda dagiti saan, nga imawat iti mensahe dagiti adalan. Ngem iti dayta akan ito, na inayon iti agarup 3,000 akararwaan na isalakan. Nagmaymaysada dagiti adu apuli, iti nagmaymaysa apanggep. Ti panagbalin, apasurot, ti maymaysang apo, isu ni Jesucristo. Ibaga ti Genesis, kapitulo, 10 ket maysa, versikulo maysa, ingana siyam, kastiti ko na, amay maysa idi ti lengguwahe, dagiti tattao iti sangalubungan. Nang bangon iti tore, adumanon ijay langit, tapno agbalindaan na latak. Imbilang ni Yahweh, daytoy nga aramid ti tao, kas pangrugyan ti panangaramid ti sangkatauan, iti kaykayat na. Bimabangarod ti Diyos, ket pinagbalin na anaduma-duma, ti pagsasauda, tapno saan dang akikiinawatan. Inwaras ida ni Yahweh, iti entero adaga, ket naisardeng ti panakabangon iti tore. Daytoy apan nakasina-sina gapu iti pagsasao, ket naagasan iti aldaw ti Pentecostes. Pinukaw ti Espiritu Santo ti panagsisina, ket saan apan nakikiinawatan, gapu iti nagduduma a pagsasao. Iti bileg, iti Espiritu Santo, nagsao ti Diyos, babaen kadagiti adalan, ket impakaamuda ti naimbag adamag, iti pagsasao anawatan ti amin. Ti nagduduma pagsasao, ket sagot ti Diyos, iti sangkatawan. Awan tinangat-ngato a klase ti lengguwahe. Awan met ti puli, anapatpateg ngem iti sabali. Ngem nakaladladingit, tainggana ita, rukuden tayo iti kinalaing ti maysa a tao, depende ti pagsasauna. No nalaing ag-English ti maysa nga tao, ti panagkita tayo ket nalalaingen, ngem tay saan ang maka-English, saan ka di aya kakabsat. Ti panagrik-na tayo, no English ti sermon, ken serbisyo, mas sosyal. Kumpara, iti Ilocano a sermon ken serbisyo. Sukaten tayo met, ti pateg ti maysa a tao, depende ti color wenno pulina. Aging gana ita ijay USA, uray pay kadagiti iglesia, nakarupay lang iti diskriminasyon kadagiti nangisit o dagiti African American. Dito'y Pilipinas, adumet ti panaka idadanes dagiti minorities, kasla dagijay aita, lumad. Igorot ken dadumapay. Tunggal lengguwahe, ket lengguwahe ti Diyos. Tunggal puli, ket nagtaod ti Diyos. Nagduduma tayo man ti pagsasao, ngem maysa tayo iti apo. Ti lengguwahe ti ayat, ti pagkaykaysaan tayo. Amen kadi kakabsat. Ulitek, nagduduma tayo man iti pagsasao, ngem maysa tayo iti apo. Ti lengguwahe ti ayat, ti pagkaykaysaan tayo. Iti maikadwa nga puntos, adu apaset, ngem maysa abagi. Many parts, one body. Adu apaset, ngem maysa abagi. Many parts, one body. Iti surat na kadagiti taga-Korinto, inladawan ni Pablo ani Kristo, ket maiyarig iti maysa abagi nga adu iti paset na. Impaganetget ni Pablo nga awan ti Hudyo wenno hentil, babae wenno lalaki, ubing man wenno nataingan, gaputa na bunyagan tayo iti maysa nga espiritu. Ti pasamak ti Pentecostes, ket panakatungpal met laeng ti padto ni Propeta Joel, a kinuna ni Yahweh. Ibuyat kunto ti espiritu iti sangkatawan,
Ipakaamunto dagiti annakyo ti mensahe. Isu nga iti aramid, Kapitulo 2, versikulo 10 ket 7, inggana ket 8 ket kastikunana, daytoy ti aramidek to kadagiti maud-uding aldaw. Kuna ti Dios ibuyat kunto ti espiritu iti sangkatawan. Ipakaammonto dagiti annakyo ti mensahe. Makakitan to iti sirmata dagiti agtutubo a lalaki. Ket agtagtag-inep to dagiti lalakay kada kayo. Uray kadagiti adipen ko, lalaki man wenno babae, ibuyat kunto iti espiritu kadagitang aldaw. Ket ipakaamudan to iti mensahe. Inaramat daytoy ni Pedro, iti sermon na iti aldaw ti Pentecostes. Gapu iti Pentecostes, dagiti naibilang nga awan serbina iti komunidad, iti umununa a panawen, ket naikan iti gundaway a makipaset, iti maymaysa a bagi ni Kristo. Iti daan na tulag, ti panagdarepdep, panagparmata o vision, ket para laeng kadagiti sumagmamano a napili. Kaadwan na kadagitoy ket dagiti nabibileg a lalaki. Ket kadagiti 50 ket 5 a propeta nga inanaganan ti daan na tulag. 7 laeng iti babae. Iti timek ti Dios babaen ken Joel na iraman nga agpada dagiti anak a lalaki ken babae. Nataengan ken agtutubo ken uray pay dagiti adipen. Iti aldaw ti Pentecostes, dagiti ordinaryo, numo ken awanan gaway iti nagbalin, apan nakangiwat iti Diyos. Ti Pentecostes, maika 50 aldaw, kalpasan ti panagungar ti Apo, ket isu ti panakaipasngay ti iglesia. Isu at iglesia tayo ana ipundasyon iti Espiritu, ket maysa a komunidad nga awan idumduma na. Gunglo nga addaan panagmaymaysa, kalaksidan iti panagduduma. Lugar apas kasarakan iti ayat, ken panangawat kadagiti amin a klase ti tattao. Saan akitain ti color ti kudil? Seksualidad, edad, estado ti biag, ken sabali pay a nagdudumaan. Ti iglesia tayo, maysa abagi, ket datayo ti paset na. Adda pa nagkaykaysa, iti babaet ti panagduduma. Sabi nga sa Ingles, there is unity in diversity. Saan kuma adagiti nagdudumaan tayo, ti pagsisinaan tayo? Patib ka rin tayo kuma, ti panagkaykaysa, ti iglesia. Saan ket pagsisinain? Ti panang pagsisina ti bagi ni Kristo, ket maibusor iti Espiritu Santo. Ti maikatlo ken maudi nga puntos, adu asagot ngem maysa nga espiritu. Many gifts, one spirit. Adu asagot ngem maysa nga espiritu. Many gifts, one spirit. Iti surat ni Pablo kadagiti taga-Korinto, makita tayo iti nagduduma asagot ti Santo Espiritu. Adda dagiti nasagutan mangi daulo, dagiti leaders tayo kakabsat. Adda dagiti agserbi, mangi waragawag iti sasao ti Dios, isu dagiti ipapastor. Adda dagiti mangpaimbag kadagiti masakit, wenno dagiti do doktor. Adda makaaramid ti milagro, ken dadduma pay. Kastamet nga amin tayo, ket addaan na duma asagot, wenno talungading da. Uray pay dagiti papastor ken diakonesa, nagduduma da iti paglaingan. Awan ti tao nga adda ken kuana amin alaing. Awan met ti tao nga awan paglaingan na. So amin tayo adda paglaingan na kakabsat. Ngem naggapo amin iti maysa nga espiritu dagitoy nga paglaingan tayo. Adda iti nalaing ti musika. Nalaing ngagkanta, sila ni Sir Mark. Nalaing ngagsala, nalaing nga agsao. Nalaing agtukar ti piano, si Kuya Paul. Nalaing agisuro ken dadduma pay nga paglaingan. Daytoy ket sagot ti Espiritu Santo kada tayo. Saan tayo kuma nga umapal,
Wenno agimon iti talento nga adda iti sabali a tao. Kitain ken padurasen tayo ket di, ti talugading nga inted ti Dios kada tayo. Saan ko mga agbalin arason, ti panagaapa iti nagdudumaan tayo, iti kabailan. Adu ti sagot ti tunggal may sa kada tayo, ngem kanayon kuma apanunuten tayo, nga agmaymaysa tayo gaputa nagtaod, iti maymaysa nga espiritu, ti amin nga adda kada tayo. Awan met ti sagot anapatpateg, ngem iti sabali. Ti trabaho ti para dalus, iti kapilya. Ket kas kapateg ti trabaho ti agsermon. Ti trabaho dagiti laiko, ket kas kapateg iti trabaho ti pastor. Masursuro tayo kuma apagyamanan, tinaited kada tayo ken mga presyar, iti sagot nga inted ti Dios iti sabali a tao. Sino kada kayo kakabsat, iti agigyaman ken apo, gapo iti inted na nga sagot wenno talento, siguro ado. O baka dagiti dubduma agbababawi da, no apay nga adda ti talento da, apay kadi aya. Adda dagiti dubduma ngamin, kakabsat nga, agreklamo da, takanayon da nga pagkantain. Anyamet ten siyak matlati kanayon nga pagkantain dan. Di ba adda dagiti dubduma kasya pa kakabsat. Gaputan na laing nga ron nga agkanta. Saan ko mga kasjay, kakabsat? Agyaman tayo ket dikin apo tausaren na tayo. Saan nga inted ti Diyos, ti amin akabailan, ken paglaingan ken ka. Iti kasta, masursurom ti agpakumbaba, ken ti agdepende ti kabailan, dagiti sabali at tao, at tumulong ken ka. Isong ano adda talento tayo kakabsat, aramaten tayo kuma, atoy para iti apo. No addaman iti nalaing agkanta kada kayo, saan kayo kung mga agduadwa nga agjoin iti Ilocano Choir. Nakalukat kakabsat iti arwangan ti Ilocano Choir ni. Kadagiti mayat nga sumali. Malagip kuman, idi saan nakpay nga miyembro iti choir. May sanak met kakabsat nga nakatugaw lang dita, baba, kada Domingo. Ket numalpasen iti serbisyo, ket agawid kami nga dagusen. Kas di nga kanayon, iti rutin mo kada Domingo. Ngem gaputa, miyembro nak ti choir itan, ket after service, adda iti practice me, nubdumay gana alas 3, kada Domingo ata kakabsat. Pero naragsak kakabsat. Ngem kabayatan, nga agkankanta dagiti IC, kanayon ko nga ibagbaga ti bagik kakabsat. Dapat nandyan din ako kumakanta. Nabayag nga tawon atay kakabsat. Nga kasjay nga kanayon. Takayat ko nga talaga iti sumali iti miyembro ti IC. Nabayagin nga kayat ko idi sumali ti IC ngem saan nga matultuloy kakabsat. Ngem nagaramid ni Apo iti pamuspusan. Babaen kin ni Pastor Amor. Taiso na nga rod iti nangawis kanyak. Praise God. Ket inggana ita ket miyembro nak iti Ilocano Choir. Isu nga saan kayo kung mga agduduan kakabsat. Tapagbabaywan nyo, kasla kanyak. Taado nga tawon, iti, kasla sinayang ko nga nga nagserbi kini Apo through music ministry. Iti ebanghelyo tayo, kinuna ni Apo Jesus, maipapante Espiritu Santo, nga awaten dagiti adalan. Siya sino man amawaw, umay kanyak, tapno uminom. Agayos to, dagiti karayan, iti sibibiyag adanom, manipod iti puso, ti siya sino man amamati kanyak. Saan tayo lang nga awaten ti Espiritu Santo, no diket agayos manipod iti puso tayo, ti sagot, ayat ken parabor ti Diyos ang mairanod iti sabali a tao. Saan da tayo sinugutan ti Diyos, kadagiti nagduduma a kabailan, tapno usaren tayo para laeng iti bukod tayo a pagsayaatan. Agbalin ket di kumadaytoy nga instrumento, tapno agserbi tayo iti iglesia, ken tulungan tayo dagiti pada tayo at tao. No kasano ang nagmaymaysa dagiti adalan, ken pinangsangbayda dagiti nagduduma at tao. Kastamet kuma ti panagari, ti panagmaymaysa, panagkikinawatan, panagiinayat kada tayo. Gapot at ti Pentecostes, ket rambak ti panakaipasngay ti iglesia. Lagipen tayo kuma, ti misyon ken panggep ti iglesia tayo. Anyaman iti mapasamak, saan ko mga agsardeng ti misyon,
ken panagserbi tayo ti Apo. Ita akan ito, kas napunno tayo iti Espiritu Santo. Agtultuloy kuma, asilulukat, dagiti puspuso tayo. Tapno pasangbayan tayo, dagiti tattao, adi tayo idi kayat, apasangbayan. Agbalin kadi akalasugan, dagito'y arambak ti Pentecostes. Tapno masursuro tayo pa'y nga awaten, arakupen, ipateg ken ayaten, dagiti imbilang ti adu asaan arumbeng. Kas si bibiyag ken silulukat nga iglesia, ituloy ken makipaset tayo iti maymaysa a misyon, ken panggep ni Kristo. Aduman a pagsasao, ngem maymaysa ti Apo tayo. Adu asagot, ngem maymaysa ti nagtaudan na nga espiritu. Ken aduman ti paset na, maymaysa tayo abagi. Agmaymaysa tayo amang pabileg kadagiti awan bileg na. Agbalin tayo a boses, dagiti awan boses na. Agbalin tayo asaka dagiti saan a makatakder. Ken kang runaan na agbalin tayo aladawan ti Diyos. Iti daytoy anapnuan panagduduma alubong. Itinagan ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Agyaman kami Ate Mamel, tinabagas a mensahe tang aldaw. Ita ti panawen ti panagyaman ken panagidaton. Padayawam iti Apo babaen ti panangidatag mo ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem iti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipyas to iti arak dagiti bornay mo. Idaton tayo dagiti apagkapullo karkariken daton apagyaman iti altar, kastamet ti Faithful Stewardship Pledge Card nga idaton iti nakasera a kahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met nga mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church anay parang kadagiti screen tayo. Sagot Kayek mi nagtaud ako kwamin talek mo kada kami dakam ti agaywan amin nasagot mo ay wami apudno ket no pagyamanited minarag sa puso mi. Amen. Agyaman kami unay uapo ti aglaplapusanan nga ayat mo ken parabor mo kadagiti biag mi na materialan man ken espiritual uapo
ket kas panagyaman mi, idaton mi, digiti bibiyag mi, kas tamet kadigiti pagkapullo, karkari, ken panagyaman mi ken kao, Apo. Ket mausar kuma, kadigiti amin nga paaramid ti iglesia, tap nagtultuloy ti ministeryo, ken kastapay nga proyekto ti iglesia. Iparukpok mo met, tinananay bendisyon, kadigiti anak mo, tap nagtultuloy da nga bendisyon ti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Mawis kayo dito sangwanan kakapsat, kantahin tayo ti umunaken maudi nga istropa. Amay nga tangan ni Jesus, impay na kanya. Grasya na adi mabubos, ket insalakan na. Ngemamukmet jay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalang. Maudi nga estropa. Jak maawatan ano adi espiritu. Mawis kayo amin kakabsat, dagiti dati pagkawat, karkararag na, dito sangwanan, tapno may karkararagan tayo. Kayo kakabsat, kidawin tayo kayo na Apo. Kristo, ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamaek amabalinam, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalang. Kararag tayo. Bendito kay na mami nga sa dilangit, agyamang kami, iti daytoy nga kanito. Kas may isa nga gimong mo, tapno ipay mi, iti panagyaman, ken panagdayaw. Tapno mapabilig manin, lagiti bibiyag mi ibabayen, ti panakadingig mi, ti mensahem, lagiti karkararag, kastamet, kadigiti imno nga kantain mi, o Apo. Wen Apo, bendisyonan na kam, kadigiti amin nga partes, ti panagbiag mi, o Apo, ket ipay mo ti kired, ken tultuloy nga panagtalek-making ka, iti likudan, kadigiti paspasamak, ken nga umay, kadigiti bibiyag titunggal maysa kadakam, o Apo. Agyamang kami, ti mensahe nga nangigami, mangted, kumawa Apo, tinananay, pampigsa, kadigiti bibiyag mi. Tapno ti inaldaw nga panagbiag mi, o Apo, ket sika ti agbalin nga sentro kaligiti bibiyag titunggal maysa kadakam, o Apo. Karkararag mi, dagiti anak mo, o Apo, dagiti sumarunumanen nga lawas, ikam kaditi nananay nga sireb, tapno kasta saan da nga agkurang ken nagkamali, kadagiti amin nga aramid nga impaay mo. Dagiti kastamet, dagiti adati dawdawat da, nga trabaho, kada ijay balasyo taaw, o Apo, ipay mo, iti panang bendisyon mo met kadakwada. Ay wanam isuda, bayat ti kaawan da, ti parang panaw da manin, kadigiti pampamilya, ti tunggal maysa kanyada, o Apo. Kastamet nga karkararag mi, dagiti ada ti board examination na, dagiti nakapasa ti board exam, ken kastamet nga karkararag mi, dagiti ada ti masaksakit na, o Apo. Kastamet iti panakiliwliwam kumawa po iti nabati nga pamilya ni Benhar, ti ipapanaw ti asawa ni Pastor Ruth Costales. Kastamet iti kadigiti daduma pay nga kiddaw, dagiti anak mo, ipaay mo kadi, tinananay nga balegi kadigiti bibiyag da po. Kas kuma, kina ti Mamel, iti nang ipaay ti mensahem, ti kiddaw na for promotion, iti
tukad nga ipaay mo kanya na kas may isang teacher o apo, ipaay mo kadi o apo, kas tamet kadagiti dumapay nga dawdawat dagiti anak mo kadagiti panagbibiyagda. Wen apo sangsang kamaysa kami nga agyaman, agdayaw ket bendisyonan na kamo apo nga pada-pada kadagiti amin nga aspeto panagbiag mi tapno tultuloy kami nga bigbigin ti panakikaadam ket mausar dagiti bibiyag mi iti paragserbi ken ka. Pada-pada na kam nga makikaadda kadagiti amin apaset ti panagbiag mi apo kas maysa nga gimong. Pakawanen na kam kadagiti amin nga nagbasulan mi kas pamakawam mi met kadagiti amin nga nagbasulan mi. Dagitoy iti dawat mi itinagan ni Jesus nga isumamnubot ken apo mi. Amen. Amen. Kantahin tayo, tis. Jak amono intonano tiya ay tiyapu no mapanak sumango wendo aguraya ngemamukmet dayjay pinati ket nam namae mabalina nga idulin salakniban aginggat panung palan. Iya makenanakuma ken espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagat. Kakabsat ken Kristo ti Pentecostes ket saan nga panagpatinggan no di ket pangrugyan kadagiti misyon tayo. Agbiag kayo nga daan kinapudno kas maysa nga Kristiyano ti inaldaw-aldaw ti panagbiag tayo. Sapay kuma ti apo ket punwen na tayo ti pamati namnama ken ayat. Adaan ti puso agumilgil ayab akas ti aldaw ti Pentecostes. Iti papanaw tayo iti daytoy nga gimong tayo mapantayo kadagiti lubong tayo tapno kastakit agbalin tayo nga panakaima tintay panagserbi kadagiti tattao. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.